Malawi today. Live pale vile Azibusa uli kupita kwa aja ukatenga dola cash. Atu. Koza kungoona no kazibenzi kufika bamenevo. Malawi drama ya vuta. Hizi tisikilize kuti mphawi ku Malawi uliti wodi. Mukabva kuti anthu alipita kwaja kwela sisi okweka kala 56 million in kana yake kukhala mene mukuiona pamenepo. Kale pano kubuyenda Azibusa akujoyera. Anthu amulungu kujoyera, anthu amulungu kufuna drama. Wala tegere lo busa la de bana. No iru. Naone la tabu kubogole gari woro melevo. Ariko ka drama. Atabu kunaone la melevo. Hizi dikani zimesa zangu nyingiga atabuluku daoni amene Mungu aona wakoni abana kai wono sama sasa amene Mungu aona wakoni sama za soa Easy. Amela Azibusa ndito akuna kusalima. Abana kule gari moto. Pesa mnaiona gari moto inaima. Mkoni muona Abusa mena chela kubiraba. Koni samaro ya soa. Dziko la Malawi likupita kuti taona nditu Azibusa ndachela ndi bwino nditu samaru za so Pevali zadivura kugwira tima kuti tisaseke komano ndizovuta Azibusa ukona wana sapa nditu pano ndipale pamene mbapadziwa mwamwina ena mukhozi mazindikira muone chichechi chikuoneka pedipedi pa stage pale viditu anthu a Mulungu sapato zaswa koma kodi chabwino oloko sapato inati apezeka amene akuonekeramu apita ku State House awa ndikhani zake ku Malawi tivomerezeni dziko linde latha dziko lapita ndithu ili basi yonde yapita yawathawa koma yo akugosesa melezo ndi sapato za Abusa aku Malawi zovuta kwambiri.